Nous ne sommes jamais aussi mal protégés contre la souffrance que lorsque nous aimons. Jamais plus irrémédiablement malheureux que si nous avons perdu la personne aimée et son amour. Dans la vie, on n'a qu'un seul grand amour. Tous ceux qui précèdent sont des amours de rodage, et tous ceux qui suivent sont des amours de rattrapage. Il y a beaucoup de tristesse sur terre, mais il est difficile de surpasser celle qui envahit une femme quand elle sent que l'amour qu'on lui portait s'en va. Oh, tout doucement, pas du jour au lendemain, non, mais irrésistiblement comme le sable d'un sablier. L'amour, c'est très compliqué. C'est à la fois la plus extraordinaire et la pire chose qui puisse arriver. Vous le découvrirez un jour. L'amour, ça peut faire très mal. Vous ne devez pas pour autant avoir peur de tomber, et surtout pas de tomber amoureux, car l'amour, c'est aussi très beau. Mais comme tout ce qui est beau, cela vous éblouit, et cela vous fait mal aux yeux. C'est pour cela que, souvent, on pleure après. On parle d'amour quand on souffre. Le manque, l'absence, l'attente attise la souffrance et on appelle ça de l'amour. L'amour n'est pas doux. Il te tord les boyaux. Il te rend faible. Tu abandonnes tous tes principes pour t'accorder avec une personne. Tu te sens vide sans elle. Pourtant, paradoxalement, tu en redemandes. Tu veux être proche de cette personne. Tu veux être la seule personne sur qui ses yeux se posent et pas une autre. L'amour te change. Il décuple tes sentiments, comme la jalousie, et il en étouffe d'autres, comme la raison. Il y a des chagrins d'amour que le temps n'efface pas, et qui laisse au sourire des cicatrices imparfaites. N'aimez jamais quelqu'un qui vous traite comme si vous étiez ordinaire. Gardez l'amour dans votre cœur. Une vie sans amour est comme un jardin sans soleil où les fleurs sont mortes. La conscience d'aimer et d'être aimé offre tant de chaleur et richesse à la vie que rien d'autre ne peut apporter. Je t'aime dans le temps, je t'aimerai jusqu'au bout du temps. Et quand le temps sera écoulé, alors je t'aurai aimé. Et rien de cet amour, comme rien de ce qui a été, ne pourra jamais être effacé. Si tu savais combien je t'aime, combien tu es nécessaire à ma vie, tu n'oserais pas t'absenter un seul moment. Tu resterais toujours auprès de moi, ton cœur contre mon cœur, ton âme contre mon âme. La vie n'est qu'une longue perte de tout ce qu'on aime. L'amour est une mer dont la femme est la rive. On ne souffre jamais que du mal que nous font ceux qu'on aime. Le mal qui vient d'un ennemi ne compte pas. La vie est une fleur, l'amour en est le miel. J'ai pardonné des erreurs presque impardonnables. J'ai essayé de remplacer des personnes irremplaçables et oublier des personnes inoubliables. J'ai agi par impulsion. J'ai été déçu par des gens que j'en croyais incapables. Mais j'ai déçu des gens aussi. J'ai tenu quelqu'un dans mes bras pour le protéger. Je me suis fait des amis éternels. J'ai ri quand il ne le fallait pas. J'ai aimé et je l'ai été en retour. Mais j'ai aussi été repoussé. J'ai été aimé et je n'ai pas su aimer. J'ai crié et sauté de tant de joie. J'ai vécu d'amour et fait des promesses éternelles. Mais je me suis brisé le cœur
tant de fois. J'ai pleuré en écoutant de la musique ou en regardant des photos. J'ai téléphoné juste pour entendre une voix. Je suis déjà tombé amoureux d'un sourire. J'ai déjà cru mourir par tant de nostalgie. J'ai eu peur de perdre quelqu'un de très spécial, que j'ai fini par perdre. Mais j'ai survécu, et je vis encore. Et la vie, je ne m'en lasse pas. Et toi non plus, tu ne devrais pas t'en lasser. Vis. Ce qui est vraiment bon, c'est de se battre avec persuasion, embrasser la vie et vivre avec passion, perdre avec classe et vaincre en osant, parce que le monde appartient à celui qui ose. La vie est beaucoup trop belle pour être insignifiante. On dit que dans un couple, il y a toujours un qui aime plus que l'autre. J'aurais préféré que ce ne soit pas moi. Le verbe aimer est difficile à conjuguer. Son passé n'est pas simple, son présent n'est qu'indicatif, et son futur est toujours conditionnel. Aimer et être aimé, voilà l'idéal, pourvu qu'il s'agisse de la même personne. Dans la vie, on ne regrette que ce qu'on n'a pas fait. De toutes les manières que l'homme a trouvées pour se faire du mal à lui-même, l'amour est la pire. Aimer, c'est risquer le rejet. Vivre, c'est risquer de mourir. Espérer, c'est risquer le désespoir. Essayer, c'est risquer l'échec. Risquer est une nécessité. Seul celui qui ose risquer est vraiment libre. Il est inutile de parler de l'amour, car l'amour possède sa propre voix et parle de lui-même. L'amour, c'est deux malheurs qui, ensemble, font un bonheur. Je ne t'aime ni avec mon cœur, ni avec mon esprit. Le cœur peut s'arrêter, l'esprit peut oublier. Je t'aime avec mon âme, l'âme ne s'arrête jamais, n'oublie jamais. La femme est le rayon de la lumière divine. Vous êtes à la recherche du monde pour trouver un trésor. Mais le vrai trésor, c'est vous. L'amour est le pont entre toi et l'univers. Elle est si proche ton âme de la mienne que ce dont tu rêves, je le sais. La plupart des conflits et des tensions sont dus à la parole. Ne prêtez pas trop d'attention aux mots. Dans le pays de l'amour, la parole n'a pas sa place. L'amour est muet. La blessure est l'endroit par lequel la lumière entre en vous. Le sexe apaise les tensions, l'amour les provoque. L'amour est une sottise faite à deux. En amour, la seule victoire, c'est la fuite. Une femme veut beaucoup de sexe avec l'homme qu'elle aime. Un homme veut beaucoup de sexe. Donner et créer, c'est le vrai amour, pas recevoir. Recevoir, ce n'est rien. Le problème en amour, c'est que les hommes espèrent être aimés par leurs femmes. Mais les femmes recherchent le prince charmant avec qui elles ressentiront l'amour, ce qui est souvent illusoire. Elles recherchent ce qui n'existe pas. Une femme n'est pas programmée pour aimer un homme, mais pour aimer et protéger ses petits.
L'amour le vrai, c'est ce que nous bâtissons ensemble, c'est ce qui reste de nos unions charnelles. Être normal, c'est aimer et travailler. Pour comprendre la valeur d'un nom, demande simplement aux étudiants qui ont raté leurs examens d'entrée. Pour comprendre la valeur d'un mois, demande à une mère qui a donné naissance à un bébé prématurément. Pour comprendre la valeur d'une semaine, demande à l'éditeur d'un journal hebdomadaire. Pour comprendre la valeur d'une heure, demande aux amoureux qui attendent de se voir. Pour comprendre la valeur d'une minute, demande aux gens qui ont raté leur arrêt dans le train. Pour comprendre la valeur d'une seconde, demande à la personne qui a réussi à éviter un accident juste à temps. Pour comprendre la valeur d'un dixième de seconde, demande à la personne qui a reçu la médaille d'argent aux Jeux Olympiques. Les aiguilles de l'horloge continueront à faire tic-tac. Donc, chéris chaque moment que tu as et traite le jour présent comme le meilleur cadeau que tu auras.